الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله وكفى. الحمد لله وبنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله أبا القاسم، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. آمين. بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. O da Alla tiga na mama. Naam. Alla ke be a do tigande gan xawa. Alla ke be ga ro taga no ɲa bunu hadamarenme. Naam. A ga mo ɲa solley, a ga mo ɲa megey. Naam. A ga mo ɲa dabay. A ga ro ɲa hadamarenme na haqiren kinoyi. No kahu i komo darontonŋa. Na tilagari no ɲa silaminu ya. No ɲa Rasulu sallallahu alaihi wasallam mantonu ya. Naam. O ke ŋa Alla tigana na mama. Lenki kota ke nangemu le 21, 5e mois. Naam. 2024. O go debe beri. Aywa. O tini Amideli. Amideli. Giri maxa debe noxondi. Inshallah. Le 26. Inshallah, ti le 26, 5e mois, 2024. Inshallah Rabbi. O go debe beri, ke ŋa ni Amideli. Naam. Giri maxa debendi. O sallini Rasulun kama sallallahu alaihi wasallam. Sallim. Lafqi farisenne ke kamma, ke ŋa ni Muhammadu bun Abdallah ya. Ke ɲa ni. A di kadinko. A di sahabanu. Amin. A do Rasulu sallallahu alaihi wasallam banta na sirencu. Sallim. Ma yomil qiyama kota. Inshallah. O Alla ɲagana, ya Rabbi, arni keran kun ka ho Rasulu ke jamanga yomil qiyama kota. Allahumma ya Rabbi. No o kahu arjanna di, ya Rabbi, arna ke ɲa. Amin. Ke ŋa na buguno, o homo gara ko digamen noxoni moxo be. Aywa. O Amideli. Inshallah. O xaramoxo xore. Ke ŋa ni Basiru Bacili. Aywa. A sara debe. Aha. A ra ga sare ka ke beri. A ga ra ɲa yugoy ka be di. Iyo. Na xaranŋu ɲa ka be di. Ke ŋa na yime habankanŋa. Aywa. O ke ɲa yi lenki. Wallahi. Alhamdulillah, koma muxunten ta sere yi. Basiru Bacili, o kapalle ma ɲini Alla dinan killen kama. Ke ɲa ni de. O ra ma me tu hoho kama Alla digan xannen ŋa ni ŋa he. Alla be ga ti Qur'ana noxondi, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Nanti silaminu. Aywa. O ga ti la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. O na mera ga ti Alla kaci bane ŋa, o maxa hate hate. Ke ɲa ni. Silaminu nan xawa na mera ga. Wallahi, ke ɲa ni. Silaminu nan xawa na ɲa bane. Silaminu nan xawa na me xanu. Ke ɲa ni. Silaminu xote su nta xawa na lo silaminu do me naxa. Ken ta xawa. Sabu an ga nda jate laga. Aywa. O digame ke noxondi. Alla tiganden palle. Aywa. A ro nan calli faren kamma. Moxo siri. Kuɲinnen do xantande ke ŋa na, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Aywa. O ke ɲa walla me. Moxo siri. Silaminu me kuɲinden ni ke ɲi. Ke ɲa ni gagu. Sabu Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Aywa. Kotayi a ro sahabanu ŋo taxunu. A ti sahabanun da, "لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا. ولا تؤمنوا حتى تحابوا. Aywa. ألا أدلكم بشيء إذا فعلتموه تحاببتم؟" طيب. قالوا: بلى يا رسول الله. Aywa. قال: أفشوا السلام بينكم. Wallahi, a yaxan konni. Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Salim. A ro sahabanu kota i go taxendi. Aywa. A ti a xa nta rono arjanna di abada, ma xa ga ɲa muminunu ya. Moxo siri. A xa nta muminaxun xa hana kitana abada, ma xa ga ra me xanu. Aywa. A hayde. A ti a xa nta sikki na ho ko ya xa yi. Aywa. Ho be a xa ga nda ɲa, a xa wo me xanunu. Moxo siri. I ti ya Rasulu sallallahu alaihi wasallam, ken koyo ya hane. Aywa. Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Salim. A sahabanu ku. Aywa. A ga nda xeerin killen ko ya doron, yo wurunu kateya. Moxo siri. Ken bilen ŋa silami siren cu, an ga na Rasulun digan xanne mugu. Aywa. Ma Qur'ana digan xanne mugu, xeerin killen ŋa na wurunu kateya. Wallahi, sikantari. A ga na ho xa na ga na ɲi tora kille ga na ko katanga, Alla ga nda an kaba bakay. Aywa. Ma Rasulu ŋa ra an kaba bakay, an wurunu baka ken ŋa. Sikantari. I ti Rasulun da sallallahu alaihi wasallam. Salim. Ken po kunu ya hane hane. Aywa. Ken kono da sasa o na ken ɲa. Moxo siri. A di jaabi xa moxo. Naam. A ti xa ga munda na ɲa muminunu ya. Aywa. A xa ga munda na lo arjanna. Hibe go ɲaana saba xa go ɲaana muminin po timante ga na lo arjanna. Yo. A ti أفشوا السلام بينكم. بينكم. Allahu akbar. Xa ra kisiyen canki a xa do me naxa. Tayyib. Salamu alaikum. Yo. Xa ra ken canki a xa do me naxa. Moxo siri. Assalam. Yo. Alla yinme toxo ɲi ni. Sikantari. An ga na Alla toxonu ko hay tankabe do kabu benu go no ŋa. Yo. Salamu ŋo kapiya. Sikantari. Salamu ni Alla yinme toxo ɲi. Moxo siri. Salamu ŋure ni xanxay ti kisiye. Yo. Ken biren ŋa silami. Moxo siri. An ga damme silami nda assalamu alaikum. An ti kisiye ŋa an kamma. Aywa. Mani xa kisiye na an kamma. Yo. An ti mare me an kini silami ɲi, an kini silami ɲi. An naburen kisinten ŋa bakin ke, nta an naburen bonondini. Moxo siri. An para mare maxun kisinten ŋa ke, nta an para mare maxun bonondini. Moxo siri. An jambayen kisinten ŋa bakin ke, nta an jambana. Aywa. An kalle, ken kisinten ŋa bakin ke, nta an kalli. Hayde. Hobure sugo dunari. Yo. Ken cu kisinten ŋo bakin ke yi. Allahu akbar. An gemme ga ti assalamu alaikum, o xa na ledu ɲa wutu an mare me ke dangande. Sikantari. Gagu. Donc an mare me ke xa be ga ni. Aywa. A xa ga tanda wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ti an ken be ga ti n ke kisi bakan ke po burenŋa. Yo. An xa yinme kisi bakin ke ho burenŋa. Sikantari. Digan Qur'ani de. Moxo siri. An ga na salamun pay. Yo. An da ko an mare me silami su da. Yugo kahu yaxare. Yo. Aw ko an da ledu ɲa wuta da ti karsa an kisi bakin ke toranŋa. Wallahi, sikantari. O, an ke ŋa ra ke ledu be wuta, xa ga ra ledu ngira nanti an ŋa kisi bakan toranŋa. Yo. An xa kisi bakin toranŋa. Moxo siri. Est-ce que an ke na xawa na ken kamane njamba wa? Ken ta xaba. An ke na xawa na hasida ŋa ken kamane ŋa wa? Ta xaba. An ke nan xawa na ŋanne burunta wutu kati ken kamane ŋa wa? Ken harame yan kama. An ke nan xawa na dabari bure wutu kati ken kamane ŋa wa? Ken ta xaba. An ke nan xawa na ken kamane n falerin bugay wa? Ken ta xaba. A korendi. Aywa. A halle da kane. Wallahi, sikantari. Gago. An ta xawa na ken dabari xari. Ken ta xaba. Ken bire ŋa Rasulun ti hibe go no ŋa. Yo. A ga ganda ɲa. Moxo siri. A ga limani ka ŋo timene. Yo. A ga wurunu arjanna di. Yo. Ti xa ra kisiyen canki a ga do me naxa. Allahu akbar. A ga n kisi baka me toranŋa. Arno kisin. Wallahi mare ɲugo mare ɲaxare. Yo. Silaminun do me naxa. Yo. A ga ma kisi baka me toranŋa. Moxo siri. Billahi a ga silamaxu ma timme. A ma timme de. Rasulu sallallahu alaihi wasallam. On la taya. A ra ko. Yo. Hadisu hilli wono. Yo. Hadisi baane ke ni al-istislamu. Aywa. Hadisi baane ke ni al-imanu. Naam. A ti al-muslimu. Yo. Man salima al-muslimuna. Naam. Min lisanihi wa yadihi. Wa yadihi. Tayyib. A ti silamin po siren ni koyi. Aywa. Silamin po siren ni, silaminu ŋa kisi baka sere be nenen toran ŋa. Allahu akbar. I ga kisi baka an kitten toran ŋa. Aywa. Mara ɲugo, mara ɲaxare. Aywa. An ke ndinke. Yo. Est-ce que o kisi baka me toran ŋa wa? Lenki. O kisi baka me toran ŋa. Silam, a rasulun ti silamin ni sere yi. Yo. Sere be silaminu ŋa kisi baka nenen toran ŋa. Moxo siri. I ga kisi baka an kitten toran ŋa. Moxo siri. Aw ko ni ken kama ɲa na ti silami. Yo. An ke nda maren silami, an na maxanci he. Aha. An na a damben bugay. Aywa. An na valerin bugay. Aywa. An na garen cagay. Yo. An na hasidaru. Aywa. Sebe ga wanda nan ce ŋurunda kamma. Aha. Mara ɲugo, mara ɲaxaran silamaxu ma timme de. Ma timme. A do timme na la su. A ti hadisul iman. Yo. Al-mu'minu. Naam. Man i'tamanahu an-nasu. Tayyib. Bi anfusihim wa amwalihim. Gaggu. A ti muminin xa ni sere yi. Aywa. Sere be sorun ŋa ra wo katta i ɲonkin xare hana sere be. Moxo siri. I ga ra wo katti i naburen xare hana sere be. Aywa. Ken kamane ɲa toxo nanti mumin. Sikkantari. An ga na ku hadisu hilli hay. Yo. Nanto na ku to ngolli ti kuyi. Aha. Billahi o Alla kitana. Wallahi sikkantari. Ken biren ŋa. Yo. Wa murno Alla maxa ar ni ke dan kuɲa silami surunŋa. Amin ya rabbi. Ar ni ke dan kuɲa mumini surunŋa. Amin, amin, amin. Ko gara ko digamen di moxo be. Aywa. O waxi a do mare me Alla dinan killen kamma. Wallahi. Ken ŋa ni Basiru Bacili o wa debendi. Bere, bere. O ra a hurinti ɲa lenki. Wallahi. O wa murno Alla maxa wuro ke na wuro hanani kaburu noxondi. Wallahi, yo xorende ga sago. O wa murno Alla maxa ar na hinne. Amin. Ar na kafarada. Amin. Ar na kaburu noro. Amin. Ar na kalle ɲa da laxiye. Amin. O mare me ke Basiru Bacili. Wallahi. Alla ga dunŋe na a ken xaja. Aywa. Na wara Alla dina ke gollen be kamma. Aha. Wallahi, a di seko ndabarani. Wallahi. A di seko ndabarani. Sikkantari. O wa murno Alla maxa ar na ɲa da baraje. Amin, amin. Ar na ɲa da baraje. Amin. A ga bugu ku be ŋuru ku ŋa na habanu do kismu ku do xoxonu kuyi. Yo. I gara kebe xanada. Aha. Wallahi, i kundo Basiru suwo ken ne mandi lenki. Wallahi, sikkantari. I kundo Basiru suwo ken ne mandi lenki. Tayyib. Sabu habu ku do kismu ku do xoxonu ku an na xanu. Yo. Nanti ka ke ɲa dina dunke kay. Sikkantari. Ka ke ɲa mumini dunke kay. Allahu akbar. Wasiri. Sere xoren caxu. Wallahi. Alla komen caxu. A saxu. Wa ɲagene Alla yi. Yo. Aywa, o xaramoxo li, inshallah, bismillah. Aywa. O ɲagene Alla yi. Naam. Ya Rabbi, ar na kalle ke ɲa da laxiye. Amin, amin, amin. Ar na kalle ke ɲa da gane tuma kay. Amin, amin. A gara hosur ku be ɲa ar ni daga. Amin. Ken biren ŋa mare ɲugo mare ɲaxare. Aywa. O su ko mante, o xawa o na kalle ke, o na kane taxu. Amin. Kalle ke ta, kane da taxunu ti hohoy. O sire. Ma golli siri ɲaŋi. Iyo. Kalle ke kane taxunu ti ken bane. Wallahi. Ar ni ke dan kuɲa golli siri ɲaŋanu. Amin ya rabbi. O ra hadise yugo jopal keke. Moxo sire. Digamu karagiyani. Iyo. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. A gongondi xanu ɲini. Inshallah. A ti, "Khamsun la yu'rafnahunna illa khamsa." Naam. A ti hinu karagi wono. Aywa. Kun nta tuyini abada ma ga nta me hinu karagi. O ra baane ma hillo ko na di. Aywa. Alla na dunŋa worna kutten koni waxati ɲi me sababu dangandi. A kutten timeni. Na sababu ɲa o xaramoxo ŋo yere o kapalle ma. Moxo sire. Ken ŋa ni Alhasan Sangare. Naam. A ken ninke o ku alli nan kahu Amadou Fasay. Naam. Insha Allah nan kahu délégation kutten ŋa. Wallahi. Nalli ar ku benu ga bugu France. Moxo sire. Ar ku benu ga bugu debe ndaranun ŋa. Yo. O wi su ko manten kuɲini. Wallahi, kuɲini. Ar na be su tugi barajen ŋa. Amin, amin. Basiru, an xawa ɲa o dangandini uswatun hasana. An xawa ɲo dangani sere kiti moxo sire. Wallahi, wallahi. Sabu Alla kome ɲini. Soro ŋo gilli na islahanda ŋutu. Aywa. Koye, kaso. Nan diga soro be nu xaburu, nan diga yajura, nan diga duwida. Aywa. Nan diga i hammin koni Alla. An kome karsa a hure ɲa i saka se suntada. Aywa. Se nan ke ŋalla da. An ke ŋalla nda xaja na waran dina ke gollenŋa. Aywa. Alla a gara hibe ɲan ke ndagana, Alla wa murna maxa na ɲampa maxa na xaburu ke noro. Tayyib. Alla gundo be ga ga do me na ga gara husire an ke ɲamar xanne be batu. Aywa. Aro Alla gara i du kaba baka ŋara kaba baka kebe. Aywa. Alla i da ɲaga tando ke kome. Amin. Ke hammiya niya. Amin. Wallahi. Len xibare a niya. Aywa. Warjaxan xibare a niya. Aywa. I ma saha. Alla i da munda maxa tando ke kome. Alla an ni ke haju ke jara billahi. Basiru di menu soronŋo. I sila hande ɲa gollo na ngiri na digi i menu mundu. Wallahi, gagu. Ka Alla da an ku ŋarjaxe ladi. Aywa. Ora ke ɲa ko digamen di. Ke ɲa ni. O président. France président wa kuɲini. O siri Magasa. Magasa. A ra digame yigo ko leleke. Yo. A ti kundo Basiru rinte i gari aéroport ŋa. I keri girse ŋa, i ra ni girse laxen texe. Aywa. Be so France hintu. I ni haju yugo ay doro ware retard ŋa honne. I ri na ni girse laxen texe. Aywa. A ti kun noxuru sami moxo siri. I ke me noxuru sami i ti Alla. Aywa. I ke haga giri do ke Alla kome be yi. Ke ŋa ni Basiru ya. A ga toki do ke be ke ŋa ni Seydi Serif Usman Madani Haydara yi. Haydara. Na wutu Seydi Serif Usman Madani Haydara yi. Aywa. Na lawara Basiru ya. I go ke be kamma Alla gine tonŋo ɲa gani. Aywa. Alla i ti gise fermé de. Alla na bugura ke kini ke. Aywa. Wallahi président ti i toxo siki. Ken na yaxare be ga, yaxarne be ga ra kira ŋa na ti gise fermé. Yo. A ti dangana a ti hulani a ga toxi hayni. Yo. Ken na ɲi kiri gundondi ŋa nen koy Alla na i tawassulu ɲa ti ku soro hiliya. Moxo siri gole ɲime. A ti yaxare ŋa toxo siki ni hay. Aywa. A ti karsa an ken ti an ceri tinte ɲeni ke, hure ke. Aywa. A ti ti seri tinte ɲeni dere. I na ya accompagner. Yo. A ti gisen fermé. Mais Alla no ŋo wurini yaxe munday an ŋo da moxo be. Aywa. A ti wallahi i keri moxon sababun kite. Gisen fermé halle in katarno avion di. Allahu akbar. I gara Alla ɲaga ti Seydi Serif Usman Madani Haydara yi. Aywa. Aro Basiru ya, ke ɲa sababun cigi. Alla de manlen palle, Alla gara killen na wundida. Wallahi, a wone wunu. Kembere ŋa Alla kome ɲa hay saka ga maxa ke. Wallahi, wallahi. Kara ga hakira to wa. Sikkantari. Ke ɲa Seydina Ali karramallahu wajhahu. Naam. A ti yitte. Aywa. A tuyini ti remme ɲi. Moxo siri. Sikkanta kendire, yitte tuyini ti remme ɲi. Yo. Tonŋo ɲene Basiru ra ko ku dangandini nanti i ke bugu ke debe a yere. Yo. I sare yere ya. I xori haba maxa di gidanu. Yo. I haba ndi karandi ka ke di yere. Moxo siri. Mais o gari. Aywa. O ra haba tu ti xanxay. O ra gidanu ti xanxay. Aywa. O ra kake tu ti xanxay. Aywa. O ra tu ti Basiru ay. Sikkantari. Kembere ŋa Seydina Ali gara digame be ko. Yo. Kinni tammuɲe. Sikkantari. Harmaremme. An nan xaba na an pakiren toxo an bugurandi. Aywa. An nan xaba na an pakiren toxo an dambendi. Wallahi. Harmaremme ni halle. Gagu. Ama ro sonunko ganda duwa. Aywa. O duwa na wotini arna sere bugandi hibe gan pasan ɲime. Moxo siri. Sere nan ta hasuni i joppa i halle yaw. Ayi. Ayi. Mais halle duwawun po sire ɲini. Aywa. An ɲime ga tuiti hibe. An ga konto hibe. Yo. An palle seren kite no hibe garo kite garo berne ti hibe. Nanti karsa bu karsa la. Moxo siri. A haba ga bugu nuxu be a xay me xa a ri duxoto ni sigira laga no. Wallahi, wallahi. Besiri ganda ɲa ke yi, an ta bali no kudi. An ta bali no di. Sikkantari. An ga na Besiri ganda ga diga France. Aywa. Ni yon kalan tati banen ci arno da kisi ke ŋa. Amin. Na tati banen ci ndembalin toxo. Aywa. Na bukulu li taru banen di ke men ga be ŋo France ya su gire o maxa yere ya. A gabbe. Na yonkolan tati banen ci na tati banen toxo no ŋa na tati banen ni tarun tati banen na bukulu la na bukulu na hoye lare. A gabbe ya nano. A na ko kitana. Aywa. Hibe go accompagner na la suntiere. Anta sere kitana. Mais an ga ra wa ga ra ke kita ga bugu, bugu xote be duwawunu benu ga ɲa ken duwawa n jaabi. Wallahi, wallahi. Ken ɲa ni Seydina Ali karramallahu wajhahu, a ti yitten tuyini ti i renme ɲi. Naam. Arna haqiren sere mpo sire arna kino daga. Amin. A ti wal mar'atu, naam, yu'rafu inda iftiqari zawjiha. Tayyib. A ta hillandi. Naam. A ti yaxaren ŋo tuyini ti i kiina xotoye. Allahu akbar. An na yaxaren cire. Yo. An na tunu biranbe a kiina nda kori. Ha. An na yaxaren cire tunu ken ɲa. Aywa, yaxaro a ga tarunŋa. Xa million do milliard ŋa maxa. Aywa. A ɲaxe, a ga na ŋara a wurunu nan do cako singe mu killendi. Aywa. Naburen gabe ŋa maxa, kan gabe ciginte mobili nu ŋo sikki. Yo. An ga ti ɲaxen cirenni. Yo. Ayi. Ke ŋa xatimpe. Ayi. Aywa. Yaxarin cire, a tuyini a waxati be a kiina nda kori. Ŋa n toxo digame ke noxoni na xisa kucinane ko daga dangani. Yaxarin sire yugo ɲi no. Balle. Yaxare ke kiina xotoye nda kita. Naam. A ra honcu ɲa konto yaxa kitana hi. Aywa. Yaxare ke bugu a go da, a go yarne. Yo. A ri na ɲi kanŋe men xalu 10. Yo. A ri na ɲi ke ŋo boto yugori. Moxo siri. A ra kan, a ra wutu boto ke wutu na hay. Yo. A ra ɲi men xalu 10 wari. A sage da kandi. Aywa. A ri kiina xiri. Xa a go da hammi. Aywa. A ti ke kiina kontoye ɲene. Naam. I nda ke kanŋe koye. Yo. An ta xa dunŋono na kamane munda xari. Allahu akbar. A ra wari maxa honne. Après a ri kanŋe ke buguni na koy kiinen ŋa. Yo. Awa, a ti joxone dagante dore. Yo. I ri boto i saxe i ra wutu i ra ni kanŋe men xalu 10 wada hay. E kinen to tampe ɲeme. A ti ayi. Allahu akbar. A ta nta ɲaana kundun ŋa. A ta ndu xotan nan cigi o na kamane mundu hana. Aywa. E yugo nti ke kamane nta mundini de. Tambe be go kuyi. Ko na ke me kitana nan ta ŋo sere mundana nanti ke ŋo on ken kanŋe kamane mundana. A ko denni. Yugo ma dunŋe. Aywa. Yaxaren cire ɲeni. Yaxare ke ra nene. Moxo siri. Ma go katta yugo ke da. Aywa. A bugu de, a ti yugo ke mbugu debendi. Yo. A na tirinde ɲa ho ga yere sere be. Aywa. Yugo mbugu debendi, a ra tirinde ko ho yere koy, ho yere koy. A ra yugo yugo wari yugo ke ti ho yere ke, a ti mani xa ɲere ŋa, a ti kanŋe ɲa na ta o botondi. Aywa. A ti men xalu 10 yani. Yugo n ciginte a ti ke taken bono. Allahu. A ti ho ka hige tampen ŋa. Yugo nta dangandini. A tanke na kanŋe ke sagara, an da wari minna. Aywa. A ti ayi, a ti yaqin ɲa nda sagara. Aywa. A ta ɲaqin na minna ta o kandi, a to ndiga kandi. A xinan ta o hona, watu na de peut-être a wurun honne kiniya. Aywa. Haramar be an ga na korti Allah yi. A ma ɲa de. Aw xotonno. Yugo n likati yaqin ŋa na kanŋe ke koyi. Aywa. A ga ra kanŋen koyi. A ro yugo ke dome. Aywa. Yugo ke di yaxare ke ra, a ta ɲaana kanŋe sara ti yaxo. A ti kanŋe ke naburu gume, xoro gume wa xalleni. Aywa. Kanŋe ke su hinti ke de. Kanŋe ke ni 100 garamu ay. Aywa. Mais a ti ke ra garamu nu 10 a ro botondi. Gago. Na wara. Yugo ke ti na Allah kome a munda sere be go kanna Allah yi. Aywa. I na ke seri debe noxoni sere be nda sagara. Gina kamane ŋa na koyi nanti i ra ho sagara. Aywa. Ke ŋa koyi nanta kamane ŋo kanna Allah yi. Aywa. I na kanŋe ke timmandi 100 garamu i na kina kamane ŋa. Naam. Matu ma ga ra digame ke famu. A fami moxo siri. Ke ŋa ɲa. Aywa. I gonti Allahu akbar. I diga kati naburu gume ke. Aywa. Naburu gume i ra yugo ke la halan kona na yugo ke tampinte ani sentada. Aywa. Naburu gume ti wayi ke anda kini karsay 100 garamu i ta na sere munda sere be o kanna Allah ya na kina kamane ŋa. Aywa. Katira garamu nu 10 ya bugayi na sedi. Sere be ganda sagara kamane ŋa nda koyi i na timmandi 100 garamu na kina me ke mera timmandi 1000 garamu. Allahu akbar. I ke mera timmandi 1000 garamu. Allah. Mais mani xanda a kiɲanda i yaxarin sirin. Wallahi, yaxaru, kara kit. Arna haxire sirin kino da xay. Arna haxire sirin kino da xay. Amin. Yaxaren penti batarampoya. Wallahi, wallahi. Rasul sallallahu alaihi wasallam. Salim. A ra kuyi hadisen noxondi. Aywa. A ti kullukum ra'in. Naam. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Balligh. A ta ga suni nangana ɲi. Naam. Yawmal qiyama ko ta Allah be su tirni nangani honga. Sikkanta kenga. Yugo. Aywa. Nangana ɲana an kan, an ga an kandi. Naam. An baxire toxo an korendi. An ni birandi halalenga. Aywa. An na maxa harame kiniya. Wallahi. A baxire toxo a lemun di. Aywa. An na lemun mara mara kiti moxo sire. Moxo sire. An na maxa lemun toxo no ŋa, i go ɲaana duna remun ŋa. Wallahi. A ti yaxaren xa. Naam. Yaxaren xa ni naŋana i kandi. Aywa. Biranbe ŋa yugo ŋa nda bugu kandi. Aywa. An da diga homundi. Allahu akbar. Yaxaren xa ni naŋana i. Tayyib. Yaxaren xa na paxire toxo kandi. Aywa. An na maxa sigi. Aha. Sere gornan kina kandi, man kina kompendi. Aywa. Sere be ganta linŋan kina da. Ah, ke ma ɲa. Mais yaxaru lenki. Aywa. I na mani ɲaana, yugo ŋa na bugu kandi doron. Yo. Ewa, n'importe comment. Aywa. Sere su ganta linŋi yugo nda. Aha. I da masala do ke ɲi. Wallahi. Sere su ganta linŋi yugo nda. Aywa. I na ke ɲa rondini kandi. Wallahi. Laxara kota be su tirindi na ŋa ni hoɲe. Sikantari. Yugo n xa ŋo tirindi, an da ɲaxen mara xa moxo. Aywa. An da n koren mara xa moxo. Aywa. Yaxaru hilli wa maxa, yaxaru sikki wa maxa, an telonŋo i do me naxa wa. An ma ɲenge wa. Aywa. Parce que an ga tu toro gabe wono lenki. Moxo sire. Comme i ra papier n kin nanti waxati n kiɲe. Yo. Toro gabe wono. Yo. Lenki. Moxo sire. Wallahi. O Alla ɲaagana. Balle. O kiɲene tuwaŋanu wa xara duwawu ɲoda. Aywa. O nasin cahana. Aha. O Qur'ana xarana. Aywa. O yasi xarana, o honcu ɲaana. Yo. Mani xa no duwawu ho gabe ganta jaabini. Wallahi. A su kitene o yimmenu golli ɲaŋintu ɲa di. Sikanta ke ɲa gagu. Ken bire ŋono haxire toxo golli ɲaŋinton di. Wallahi, wallahi. O wa muruna Alla maxa, ya Rabbi, ar nin ke dan ku, ar no raxa gemundi sahaba yi. Amin. Rasul sallallahu alaihi wasallam. Salim. Ali karamallahu wajha, a ti re. Naam. A ti, wa siddiqu. Naam. Yu'raf an waqti sidda. Tayyib. A ti menjaŋe. Naam. Menjaŋe xa hana tuyini waxati xote n bire ɲeri. Aywa. Menjan sire. Yo. Ken tuyini waxati xote n bire ɲeri. Wallahi, gagu. Waxati ŋa na xotanda. Tuhu. An na menjaŋen tunu ke ɲeri. Wallahi. Yugo yugo ɲi no ŋa. Aywa. A menjaŋe ɲa ɲi tunka yugo ŋa. Aha. A toxo ra masala tunka ɲugo ndi. Yo. Xa menjan maxu be ga ni. Aha. An ta sundo me ŋa to, tunka ɲugo ke an na ken xanu. Aywa. Kotayi. Yo. A ro tunka ɲugo ke o masala na. Naam. A ti tunka ɲugo ndaga nini. Naam. A ti duna su. Ken na ɲi yugo ke be su a maxankuto nanti sere sire ɲeni, sere sire ɲeni. Yo. Be su a maxankutu sere ɲa konni. A ti duna su. Naam. A ti menjan baane. Naam. A ro taxande ke ɲeni ke maxa. Aywa. Menjan baane a ro taxande. Aha. A ti ke ɲeni ke maxa. Gagu. Tunka ɲugo nte li ke he, i ke ani ke ŋa wa. Aywa. Aya tan ken ta kundi. A ti ke bire i ke he nta menjan ŋa, a ti ayi. Allahu akbar. A ta menjan baane ke do taxande ni koyi. Aywa. A ti ke menjan baane do taxande. Aha. An ga munda natu. Yo. I nta konna ndaga ni ra kendire. Aywa. Mais an ni xiri kota, kota yugo. Yo. An nan tira sariyan coxe an ga munda ni kari. Moxo sire. A kota ŋa an ŋi menjan baane ke a ro taxande an ga tunu. Aywa. Tunka ɲugo nda jaman xiri. Aha. A ti ke yugo hulani. Aywa. I wa munda na kari ke kota hulani. Ha? I wa munda i nda kali kota me be sulli. Aywa. Sabu a ra, ewa, sariya yugo bonondi. Aha. I ga diga. Yo. Xurayindi. Aha. I ga munda na kari. Aywa. Biranbe. Yo. Jama li na li xibu no ŋa. Aha. Yugo yugo jama keri. Aywa. A ti tunka ɲugo, a ti ke yugo wo na an ke mbate kota su. Aha. An ke ŋutena an ke kalli. Aywa. An na kalli mani. Aywa. A tara sariya ɲa bonondi wa kalli. Allahu akbar. Gago. A ti yeli ra wa yimara wasana wa. Aha. Tunka ɲugo nte lan na yimara wasana ti xanxayi. Aywa. A ti naabure be gi ke maxa. Aha. I wi naabure ke taxanden kinna ŋa na yimara wasa. Aywa. Yugo nda a ti ndo tunka ɲugo ŋa. Aha. A ra tunka ɲugo signalé. A ti tunka ɲugo nda. A ti ga ti menjan taxande be yi maxa de. Ke ɲa hay ke yugo. Ke be ga ti wi naaburen taxande ɲaana ni yimara wasa. Ke ɲa hay ke yugo. Aywa. A ti xa maxi wara de. Aha. A ti maxi wara. Aywa. A ko harisa nan tangi kalli. Aha. I menjan timante an ŋorni ke ŋari. Aha. A ti an ŋara ke be ko. Aywa. Nan tanga naaburen taxande ɲaana wasa. Aha. Ke lanta wasa ni na kalliya. Wallahi. Allahu akbar. A yugo nti ke ri se ko ɲabari ke xoni. Aha. An ga na dunge ke naaburen taxanden cukki nanga na wara. Yo. I toxo siki. Aha. Yugo tana bugu jamandi. Aywa. Ken xa hanari. Yo. A ti ke yugo be hakine ŋa ke. Aha. Tunka ɲugo an tanga kalli a ra mani ɲa. Aywa. A tara sariya ɲa bonondi. Aha. A ti i ke wa i mara wasana. Aywa. A ta na i mara wasana ti mani. A ti ke yugo be hay sigi ke yi. Yo. An ga ta an ga kalli. Seri sire ɲini. Moxo siri. Sigira be go ke yi. Aywa. An men ti ke yi. Sikantari. Ke yugo munda seri sire ɲini i ra kanu ti Alla. Yugo ke waran ni ke kariya batendi. Aywa. An ga ta ŋo ke be kalli. A waran ni ke kara batendi. Aywa. Bon, a ti sisa, a ti me ɲanti manten pay ke yi. Allahu akbar. Ha? Kende dunari. Sere be ga na ti i wi ɲonkin paraxu na ɲonkin ŋa. Ken kamane ɲa na menjanŋen ŋa. Wallahi, wallahi. Ken ɲa na menjan poti manten ŋa. Sere be xa hana ga na ti i wi naburen taxande lona an pindi. Aywa. Ken na menjan taxande ɲen. Aywa. Dunari, hadamarenme su go dunari. An na tu nanti menjan bane a ro taxande a na maxa. Iyo. Ka be su nta ken kitana de. Wallahi. Be su nta ken kitana de. An ga na seren cigindi lenki. Aywa. Nanti ŋo karsa kalli haqqe ɲa yi. Hari an ga na seren cigindi nanti karsa n tanbo ɲa yi. Aywa. Kame sere ti n tanbo ɲa yi doron. Kame sere worini sigi. Hotini a karsa, ewa, naburun pi ɲa ni de, ke xo na, xa nta nabure bagandini de. An ta bakani. Digame nta nanti wi ɲonki lo na raxen ŋa. Ayi. Ken biren ŋa Seydina Ali ti, karramallahu wajhahu. Aywa. A ti menjan sire. A ti ken tuyini waxati xote ŋaxati ɲi. Aywa. A naxatandi. A ti muminu. Aywa. Muminin po sire. Ken xa tuyini jarabunde ŋaxati. Allahu akbar. Alla jarabun ŋa ndan kita. Allahu akbar. Imma a ɲa kalle. Imma a ɲa xotoye. Aywa. Imma a ɲa wate. Kundi me kutu. Iyo. Sere be gono ŋa Alla jarabu xote ŋa kitana. Aywa. A go limanan kaxunu a kamma. A konni ken kamane ɲa dangandini. Nanti mumin. Allahu akbar. Ar nin ke da xa ɲa muminiya. Amin. Muminaxu hi xote yani. Xote yani de. A karagandi. A da lagare. Aywa. Ali karramallahu wajhahu. Naam. A ti alkarimu inda alhaja. Aywa. A ti seri sire. Ou bien seri xore. Aywa. Duntonŋe. An na ken tunu haju ŋaxati. An paju ŋa na kiɲe. Naam. Seri sire ŋa. Naam. Seri sire be gara wo, ewa, an pajun jarna. Aywa. A ti ke ɲa ni karimu, ke ɲa ni seri xote ŋa. Seri sire ŋa. Gago. Ken biren ŋa ar nin ke dan kuɲa seri suruya. Amin. Quran kuware, komi yaxe ma kitay. Aywa. An be tebena be to. Ko ka.